Apo at ako makata kayo. Hasta kumamit yan. Usat na naman na ikararagan tayo at gundaway. Kaya tinasantuan amisa, kay panatapili, kay Baro Santo Papa tayo. Kaya Espiritu Santo kumati at trabaho. Iso, Santo Papa, iso ti panakabagi ni Cristo dito'y. Ni Pedro dito'y daga, mangibagi kay Cristo. Mangilungalong ti simbaan tayo, mangikurong ti simbaan tayo. At kamatalit tayo tibilit ti Espiritu Santo. Tapay kuma, ikinatara sa panahon mapili, kaya sila ang baro nga serbi na tayo. Tapos may kari tayo makiramo dito ng Santo ng Mystery, bigbigan tayo dali basol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tanay mamati tayo, ti Diyos manang naasikan managaya. Sika anay boon, mo pa yung bagay na daliti puso nga agbabawi, Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Sika nga inumani, kad na yabang daliti managbaso, Kristo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Sika si tutugaw iti makanawan ti amat at no ibabat na kami, Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pa nakapakawan daliti basbaso tayo, ipan na tayo, itibiyag na yun. Amen. Marat tayo. O Diyos, sinatiag na nayon na pastor, manayon di pa ng salaknib mo iti arban mo. Ipaay mo kada si aayat tayo ti pastor, ti iglesia, iso nga makaayayot yan ka. Tapos ti kinasimpir na agserbi ko makadakama si papasnet, dawatin mo ito, dapo kiniso Kristo, nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag kan magipagari kan kahit timpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, maawan ti ingana. Amen. Imaybasa na andaw iti arami dagiti apostoles. Intanem ti sumagmamanong lalaki ni Esteban. Managbuteng dagiti ay lalaki ti Diyos, ket dinungdungawan da ni Esteban. Imanamong ni Saulo iti papatay ni Esteban. Iti daytamet laing aldaw, nanunggi tinakaro akan nakaidalenes ti iglesia iti Jerusalem. Nawara-wara dagiti amin ang mamati iti Empera, Judea, ken Samaria, malaksin dagiti apostoles. Iyang panggip iti ni Saulo adadaeret ti iglesia. Inuli na dagiti balbalay, at inyurog na dagiti mamati, lalaki man may babae, at impisok na ida iti pagbaludan. Napang dagiti nawara-wara ang mamati iti amin a lugar, ket inkas kasabada ti mensahe. Simalo ti Felipe iti siyudad ti Samaria, ket inkas kasabana kadagiti tattao ti maipapali ti Kristo. Impangagda ti sinao ni Felipe, nagdengdengig da ken kuana, ket nakita da dagiti milagro inaramid na. Nagitikis arinwar dagiti dakes nga espiritu kadagiti aduan na luganan. Adun pa'y tinaimbagan a paralitiko ken pilay. Basta una kinagsak dagiti tattao sa dyan. Isa kong ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Sa kayo amin na tattao, at daydayaw kayo iti Diyos ket anggir kayo. Sa kayo amin na tattao, at daydayaw kayo iti Diyos ket anggir kayo. Na kayo amin na tattao, at daydayaw kayo iti Diyos ket anggir kayo. Ikan tayo tidayan tinagan na. Idaton niyo tinagloryaan panagdayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos, makakaskas daaw dagiti inaramid niyo. Sa kayo amin ang tattao, daydayaw kayo iti Diyos ket anggir kayo. Akrutmab ken kanagiti amin adda iti daga, ket ti panagdaydayaw, ket nagdaydayaw itinagan mo ikantala. Umayip kita iti amin na inaramid ti Diyos, digiti nakakaskas daw ka lang ilangin na iti amin ang paso. Ay nangamami na nakatao, daydayaw kayo ni Diyos, ket agdirti kayo. Pinagbalin na ti taaw ang mag-aalaga, anag na ang dagiti ang mami. Sadyay, naglago kami iti naramid na. Pagturay at nanayon mo gaen ti panakabalin na. Kaya, 'Ay, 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 'ay
Ang kamabot, magtungkal ti bilbilin mo. Malaydayaw ti balikas mo, maitantan mo tinagan mo. Maitantan mo tinagan mo. Ako luktang to'y parunod ko, ibay mo ka bendisyon mo. Tapno at tulog daytoy puso, nga agtumpal na mo. Sinadaan ka hapon, nagtungkal ti bilbilin mo. Malaydayaw ti balikas mo, maitantan mo tinagan mo. Maitantan mo tinagan mo. Iapot ako makata kayo. Panakiwaradawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria a Dios. Kinunga ni Jesus kadagiti tattao, siya ti tinapay kibiyag, ti umay kanyak, dinto magisinan, ket ti mamati kanyak, dinto mawaw. Kita na sa ukon kada kayo, anakita dakon, hindi kay mamati. Ti umay to kanyak dagiti amin nga ited ni Ama, ket ti umay kanyak jakto pagtalawen. Tabi mabaak manipod langit, tapno aramidet ti pagayatan tinangibaon kanya, saan at ti pagayata. Ket ti pagayatan tinangibaon kanya, nga awan ti mapukaw ko, nga uray maysa kadagiti amin nga inted na kanya, no digat pagungaret to amin idayin kon maudi nga aldaw. Kapagayatan ni Ama nga amin nga makakita, ket mamati iti anak, at dabiyag na nga agnanayon, ket pagungaret to ida inton maudi nga aldaw. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dahil may bait kang ikaw, Kristo. Good morning. Good morning po. Karagagan kayo. Jay oras da jay batikan na oras tayo. Tatami 7 iso ti panangarugi ti conclave panagbubutos dagiti kardinal. Ti mapili nga agbalin nga Santo Papa. Karagagan kayo. Handa na at kampanya kasla kadagiti pabutusan kada kayo nga poster ta kada agpasuksok niya. Dahil ti Espiritu Santo ti trabaho ta niya na leader ti simbahan natabagi ni Pedro ni mangibat lain ken Kristo nga mangita ulo kada tayo. Pero masapon tayo nang nangruna ti panakapaunod ti pamati panagipang pangruna kadagiti ang kasapulan, ang naroon natin na panglaw, hindi may panakilanong kisa nalubungan, kasapulan ka unay dito. Nagmayat dito muna maibasa tayo. Naipunpunan ni Esteban, di kalman binansagda niya, katang ipunpo. Dadto yun ni Pedro, rinabsot na, dagiti balbalay, papatayin na dagiti dadto yun ni Saulo. Rinabsot na dagiti lay mamaki kin Kristo, inror na. Patayon na amin narungsot ni Saulo ilihampay nga hanapay na sarakan ni Kristo. Ngam di nakapimpintas ni Felipe na pag City habang nagrab-rabsot ni Saulo amang napagpatayon na dagiti parigado na dagiti mamati ni Felipe na pag siyudad. Kanya na ganan, napan iti syudad ti Samaria, nangisurusuro na dyan, nag-iikis mo, dagiti dakis ni Espiritu. Habang nagrab-rabsot di bangir, mga narungsot di bangir, balbali yung ayin niya na ganan, ada maggrasya ti Diyos di bangir. Nung nakitaan tayo, banson tayo ti biyag ni Saulo, ito nga, papatayin amin nga madamag da nga mamatikin ni, magideklara nga mamatikin ni Ampo Isusen, tanakayin nga nabungaran, matrigger di pamatikan.
Mahod yun. Parigatin da, patayon da. Kanya dinaramid ni ngamti ni Saulo, iso ti may isa nga leader ti Centurion. Nauyong nga mang dadaoy, nang kita niya pa nagbalbaliw ti biyag na niya. Jadi nasarakan na ni Apo Jesus from persecutor to evangelizer. Mangiruruman, nagingganan nga ison ti nagawis. Narunsot nga mang patay ti pamati. Naginggan nga ison ti nahiwaragawagan ti pamati kini Apo Jesus, hindi nakita na nari na di karaw ni Apo Jesus. Kasi ito ibagbagada nga sinners have their future ko na. Dagiti managbasol at dalata masak bayan na. So karag nga hantay nga itiklara ti death penalty, hantay nga pati pamapatay, hantay nga kung ano tay nagbasol ng tubugan tayo ti ulo ng hantay makultura, taapaya ti baga na dito eh. Ti pamati tayo na Kristiyano at ang tulak ta panag babawi. Ikam na ta ti gundaway na ngaag babawi. Ani sa ulo nagbalin na Pablo nakita na ni Apo Jesus mangiruruman naging gana nga iiso nang pinagiruruman ng maan na nga pinansin di pa nakairuruman ti bagina ta nakita na ni Apo Jesus. Because diyan ti awis na kanya tayo. Magdala ta pa nagbabawi. Uray ko na tayo makaslamag mabain tayo. Panarugit ti arami, mabain tayo, nagsugli din ni Apo Diyos ta, nakapsok tayo. Nung addalat ta pa nagbabawi, no grasya ni Apo Diyos. Addalat ta pa nagbabawi, no masarakan ni Apo Jesus. Iso di dyan, dito ko na ni Apo Jesus dito, Ebanghelyo, siya ti tinapay ti biyag ko na na. Nung nasarakan mo ti tinapay ti biyag ni Apo Jesus, hindi dyan, agbalbaliw, di kadiri na. Kaya kayo nga makinis nga inaldaw sa nasarakan nyo mga tangan ay tinapay tibiyagan ang lang durong sa tataan nga tangan. Maya mo, kung siya kaya kayo mamamigatin, gila kumon yun, di pa may paunag ko. Anak mo na, bisli. Anak mo na, detay ko na lang, detay ko na nalaglagan pa, di bagino, detay. Sa paang nagkararan, sa paang di agtalitan niya na, uri na niya man di sarangtan, baktang aldawon. Nagado mga problema, nagado di problema, kampay nga problema na dali Apo Jesus kung kapanasin niyo. Dili ka bubudan tayo mga problema kas tao kun dali Apo Jesus kung kaslahan mo pay na pakarikutan. Mura dili ang saksaki. Na dali Apo Jesus tanto kada nagado ti sa santo nga di sakit dan ko idaton kun pare ti sa nalubungan. Naison dalatan uri da sakitan apaya anda nga ni Apo Jesus. Nakuan. Karapatan tayo matilubong tayo. Ito'y pagilian tayo, koleksyon. Adun dagiti may salasalakan na biyan. Adun dagiti may erororon na biyan. Kapag kinagamrot ti tao, kinaturay ti tao, kinamanaging bubukot ti tao. Adun dagiti may saksakripisyo. Lundawayan da, masakol ti naulog kararan tayo. Masakol ti na bilbilan na kararan tayo. Kung kumintas na ti sitwasyon tayo, ti pagilian tayo. Nagado talaga kikitain nyo ti damag makaupay. Mas lamo na di pa nagiruruman na sa ulo iti di pa naman ni Apo Jesus. Mas lamo na di bundaway na nairuruman ti Kristiyano. Kasi di matlakan niya tayo. Agdan to pa nagbalbaliw, agdan to pa nagpintas, agdan to baro abiyag. May sa kisay rason na dita niya dita na makastret ni Apo Jesus, na maagdaan ti biyag. Kadagiti leader kin kadagiti tattao agdaman putante. Makita tayo ni Apo Jesus at tulad ta panagbalbal. Iratun mi engka aputoy ayni iratun mi Toy puspuso mi sikapo Agnos ken kamani idatun mi daytoy ayani agtalek kang ken ka panaywan mo sa enek mi ipamay
Samet kami magkatayo, ganti katagupan, di sa santuan ng iglesia na. Ibukbuk mo kat apo tinaguslon nga ayat mo kada kami, itikasta, babael na tinasanto na sagot ni apo, ay Diyos tayo. May karikit rumben. Udno na ya may karigat rumben annong nigat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ibunangad mi apo dagiti pa kay daydayawam. Ngem nang una iti dagiti at tiyempo apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ni Kristo dagiti anak ti pudno. May pasngay da iti agnanayon agyan. Ket mailukat ka dagiti mamati ti ruangan ti langit. Tababaan da iti ipapatay na pinarmet na ti pannakatay ni. Ket babaan da iti panabungar na insubli na ti biyak kada kami. Anang sata agara ko ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panabungar. Ket dagiti amin nga ehersito ti langit. Ikantami ti panakaidaydayo mo ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos dagiti amin na parswa. Ilanit kinadaga naknuta ti pakaydaydayawam, usana iti kamatwa. Madaydayaw ti may tinagan ti Apo, usana iti kamatwa. At noon ay apo, bilit ka kinasanto, at sikati bubuayan ti amin at kinasanto. Dawatin mi nga roti pa mo ta espiritu mamang pasanto ka dagitoy adaton. Tapno pagbalinan dati pa ay mo idala ka kami abagitan dara ni apo mi ang Heso Kristo. Iso inisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno at tutukok na ngala iti tinapay nagyamang kanta. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket alain nyo ket mangantay amin iti daytoy. Kaday iti bagi iso may yawat to amay paay kada kayo. Astamat at alpasanday di panangarabiida na ngalay di kalis nagyaman maningkan sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy kaday iti kalis ti darat. Darat ti baro kinagnanayon na tulang. Iso ang maibuyat to ang may paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy pangilat lagit yo kanya. Ministeryo ti Pagman. Pagkakabay, Isus mo kayo ni kapanabunan, itapanin sa lakan, sikaan na lubot, isa ka nabungan. Itingarod pa ng ilagit mi ti papatay kan panabungar ni Kristo idakon mi kan kaapo ti tinapetigyat kan di kalis ti panakaisalakan. Agyaman tam ken katayong paay mo ang maikari kami. Nagdalito isaklang mo katay sarbitan ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirangol iti pagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kang pumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada apo ti iglesia manaisak na iti sa malubungan ket parayrayon dayat na anagusan. Laglagi pang ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papani. Laglagi pang payapo dagiti katabsat nga pimusayan as inanama ti panabungar danto iti silong kataasin. Awaten kag-ida iti silong karanyak mo apakakitaan taken kay kerupan rupa. Dawaten ni apo tay paay mo met kataasin kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makirangod kam to kanya ingasatan na Birhen Maria ngayon nabi Diyos. Dinagasat nga Jose nga esposo na. Dari dinagasat nga apostoles kan dari amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy kada. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, iditimpuyog di Espiritu Santo, irok na ibigan ka man nakabaling na Ama, di amin adayaw ken Gloria, igagnanayon nga awan di hingdana. Amen. Kuntay umararaw iti Ama, katuang kuntay di kararag, nga ibisuro ni Apo Jesus karatayon. Ama, Ingat ka sa dirani, malitayaw kumatinatan mo, dumtay kumati pagalayan, matunupal kumatinakin mo, dito'y nag-aakas sa dirani. Kitang kalakang daw ito'y tananin matinahin daw. Pakawalan na itibasol niya kasmet pamakawan niya. Kadagiti nakabasol talakan. Di na kamamet ay kayaan ng manukot si Siliso. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin ang pagtaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kad babaan ti panulong takaasim kada kami.
Kan kanayon kumalaing na itibasol mailisi kami. Tiamin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangor uray mi tiginagasa kanang namarin mi. Kaya itiya ay Yeso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Yeso Kristo, kinunang kada iti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nagdapukan niya kitad po kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitiminminan, gurigat ti pamati ti iglesia, katkas mayan noro ti pagayatan, di paay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, itiag na nayon nga awan ti inggan. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa sa kapya kada kayo kapya. Cordero de Dios, may ikatay ng basbaso mo, kasyaman. Cordero de Dios, may ikatay ng basbaso mo, kasyaman. Cordero de Dios, may ikatay ng basbaso mo, kasyaman. Ito'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lumo. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Ako, yak may karin mo, may karanya, may karin mo, sa mo, may pagtulong. Karamang kami Apo, ti makabiyag sa sakramento, ti bagikan dara, ti bugbugtong na anak mo. Agrad saktam kuma, ti panakaipasdet, ti baro, ti pastor, babae, binakasaskas daw, agrasyam. Isuro na kam kumangag simpet, ket panunutan mi dagi tinakin mi, ti kinapudno nga aglaong ti Evangelyo. Dawatin mi dahito, kapo ken Iso Kristo, anak mo, ken Apo mi. Iso matipagbiyak, ken matipagari, ken kanitimpuyo, ti Espiritu Santo, Diyos na agnanayon, na awan at ilindahan. Amen. Ang parintunin kayo, kapay Kristo, kurat sa pera. Nailangitan nga Ama, si papakumbaba kami at limpen ka. Kasi nanama iti kagim, apay bagay dagit na sa kinasugatan at pamilya ninyo. Iyunat mo kadiri iti nabilag ng ima, iti dalan mo iti pamilya ninyo, iti samo ti krisis, liligok ken panakayaw awan. Ipalubos mo kadi at ilawag ti kinapudno, ket silawag ti dalan at turong iti panagkaykay sa akin kapya. Ipaay mo kadi ti hustisya kadi iti mawaw ang biktima. Agasang iti sugat da, ket luktang ti dalan iti pagimbagan ken panagkaykay sa. Penkem kadi ti bisinmi iti kinalinte, tatmo sumardengen kinalabes a panagsaligagay ni iti turay, kinabaknan, ken kinabuklis iti pagsayaatan. Alok na yan kadi, dagiti bimaton a puso mi gapu iti turay, ket lukta dagiti matami a binursek kinabuklis. Tatno ti panagayat mi, iti pagilyan mi, ket artapan na dagiti kinalakes iti politika, ken panaginububukod iti pagsayaatan. Ken masursuro mi at itayan ni tunggal maysa, saan kas kaduwa may makapuso, yan kas pudno akapsat.
Sapay kumata tila ito ataway jubileo, ket ma-inspiran kami magbin nga ang dalyasa. Sapay kumata tila ito ang piyesta ti panagkawaya-waya, Passover, agbalin, agabilin, iulbud, pudno, kitakrut, anaturen, tikilo ang uspisya analimte, ipanagsisinga, panagkay-kaysa, ipanakaupay ang namnama, ikinamulaging bubukod ng ayat. Sapay kumain, taitiday ito ang tiyempo, ipanagpabaro, ket kabailan ni at akwaten, ikinatato, kas may sa anasyon, ket iligmidat, kas tao nga asideg di tapuson. Dawaten ni dagito'y inaga ni Jesus, Karnero Pascual, anang itulong kada kami ikrus, manipod iti patay, aging gait iabaro abiyag. Amen. Nuestra Señora de la Gracia, ikan katalagan ng pagkaligid. Nuestra Señora de la Paz, ikan katalagan ng pagkaligid. San Miguel Arcangel, ikan katalagan ng pagkaligid. Iabot ako mga kayo. Hasta kumain. Hindi ko na nakalimutan na kabaling ng Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Base din na Santo na Misa, yung tayo, may ayat, yung kapiya-piya ko. Agyaman tayo ng Diyos. Yung may exposed to Blessed Sacrament, umalpas tayo, at kararan tayo kayo sa mga kung tayo na panawan niya. Kaya sumangkot kayo dito, yung umay kayo dito, orin ninyang oras, at karos kayo mga umay, ipantay tayo, ikatong tayo marukin niya po Jesus, hindi tayo masasilo, hindi ko iiyak. Nadalong intensyon yung kararagan tayo, eleksyon, ang Papa, di panggap ti parokya, di panggap ti binggingkong tayo, nagatungan ilawat tayo kinapoy sa sugarong niya, i-expose tayo tapos no, ini tayo umay kayo, no, wag kayo grabe, umay kayo ang kararagan. Hindi kayo brayo dito. Sakbay kayo nga kan kumaaruba, na paborito yung mga kaaruba. Umay kayo lang mag-isa ko kinapoy sa susunod. Basta no umay kayo dito yung taros. Basta na lang ala 6 to 6 dahil alas 6 na kirabihin mo na. Kung galing nyo natin, i-request yun mga kakararat na kirabi, may lukat lata. Mga nga diskuras. Hindi ati pati na sa mga karituman, kararat. Idatong tayo din ako, Jesus, kay amin tayo isip natin makaman niya. Yung karintuman kayo.